Ese wari uzi ko Facebook yawe yakwinjiriza amafaranga buri munsi? Ubu nabazaniye igisubizo cy'uko wakorera amafaranga kuri Facebook ukoresheje telefone yawe na internet gusa. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, share and comment. Twihuse uraza muri Facebook yawe, noneho numara kwinjira muri Facebook urinjira kuri kariya gasitepu ko hejuru kariho ubukoni butatu, ugakirikeho. Numara ugakirikaho uraza ahantu handitse, haraza ubu option bwinshi muri ino dashboard. Uraza kuri dashboard yanditseho page munsi ya reels. Numara kuhakanda harazamo page yewe narindi gukoresha. Noneho tugiye guhitamo page yindi y'irindi zina tugiye gukoresha bushyashya. Uraza ukirike kuri create, nugera kuri create urahita uyumvana kuri dashboard imeze gutya. Urahita ukanda kuri get started. Numara kuhakanda barakubaza ati se what do you want to name this page? Hano bari kubaza icyo ushaka kuvuga kuri iyo page ugiye gukora. Weho urahita uza wandikemo izina rya page ugiye kugikoresha. Ngiye kwandikamo MTR. Numara kubisoza uhita ukanda next. Numara kwandikamo next uhita hakubaza ngo ni iyihe kategori ukeneye ko izajya ivuga kuri ino page yawe. Uhita ukanda kuri add category. Noneho kubera twebwe iriya page yacu izayivuga ku bintu bijyanye na digital, bijyanye na technology, uhita ukanda kuri digital creator. Numara ukanda kuri digital creator ushatse guhitamo n'indi kategori uzajya ukoresha nayo nta kibazo. Nusoza uhita ukanda next. Numara ukanda next urategereza bitewe na internet uraba uri gukoresha. Guys, if you gukora subscribe, share and comment. Guys, kandi niba umaze gufungura Facebook page ukagera igihe kuzuza abantu basabwa, buriya abantu basabwa ngo uhembwe ni abantu 10,000, ugusaba n'amasaha 6,000 mu myaka 5. Imyaka 5 kujura amasaha 6,000 ni gutangira gukorera amafaranga kuri Facebook. Hano no hagira bakwaza do you have website ya MTN? Uvuga ati no, website leta yaranditse skip hejuru akiriki. Numara kwakirika uyumvana kuri dashboard imeze gutya. Hano ushaka urahita ushiraho ifoto, nawe nuhagera uhita ishiraho. None twende tuhagera tukanda kuri done yemeza. Urabona yuko twamaze gufungura Facebook page yacu. Ushaka utuvuge dushiraho amafoto ari covering. Hano nabo bayiba gucekingira account yawe muri dashboard. Ahantu gushaka post zitandukanye. Izi ni video gushimishije. Kora subscribe, share and comment, kandi usige tubwira n'akandi kantu tuzabakorera ubutaha. Ciao.